Bon nochi, bon nochi. Oh, I got feedback. Con ta bay cu tur hende? Welcome, ladies. Bon nochi. Welcome to our podcast. Bon nochi, bon nochi. Con ta cu boso tur? So, awe nochi nos ta contento pa wak bosnan tur atrobe. Nos tin un tiki feedback kinan. We ta working on that. So, kico nos ta bay papia di dje awe nochi? Nos ta bay papia di toxic relationships. Pero prome cu esey mi kier duna danki na Soppy Mix Studio, tambe na Subway, Swing Master y Success Bliss. Pasobra sin nan, we would not be here tonight. So thank you to all of those. Ladies, anto Brian, are you there? Si, mi ta akinan. Bon nochi, tur hende. Bon nochi. I love your hairdo. Check it Oh, out. Thank you. Oh my gosh. So the the un studio cambio, Si, total change. Algo fresh. Bo keda cute. Well. Bo ta pone mi cora. Bon. Di sanger. Awe nos top, awe nos topic ta toxic relationships. Si. Ui. So, toxic relationship. Bo tin toxic relationship den tur forma, tin tur tipo. Mi ta wak e ladies nan kinan tin un par di notes ku nan ta bay share ku nos. I'm gonna be the interviewee today and share experiences pasobra tur hende di un manera of otro por a pasa den un toxic relationship. E por ta un relacion intimo, pero e por ta un relacion tambe cu un amigo of un familiar. Dus tin diferente tipo. Ladies, give me some of your information. Bo sa, besei mi ta papia ku bosonan anto bra, mi tabata den nos chat group. Anto mi tabata bisa ku bo sa, ami no a maak mee toxic relationship. Loke ami si a maak mee ta op een gegeven moment e relationship e spark ta bai. However, loke ami si a yega di maak mee ta clientenan ku toxic relationships. Ku nan a kies toch pa keda den dje. Dus esei mi ke papia over di dje. Dus ken ta kuminsá? Boso nan kier share boso own risk experiences? Por ser Brian, bo kier kuminsá share? Well, actually, mi kier papia mas tambe ku nos ta papiando di diferente tipo di relashon tóksiko i un di e, e, e tipo di relashon tambe e deskripshon di kada relashon tóksiko seksual. Dus tin diferente, tin sinku tipo di relashon seksual tóksiko. Anto, e promé, bo kier ku mi open ku esaki? Claro, si, dal bai. Ok. Dus, e promé ta selfish sex. What for sex? Selfish. Selfish. Egoista. Aha. Dus selfish sex ta e sex ku bo tin ku un persona ku djis ta pensa den su mes, den su propio plaser. Esaki por ta hopi tóksiko pa bo autoestima, pasobra bo ta dunando tur di bo parti i bo no ta hayando nada a kambio i esei por hasi ku bo sinti degradá. Dame un voorbeeld. Bo tin un voorbeeld? Un voorbeeld di un selfish sex ta ora e persona, por ehèmpel, no ta komuniká durante sex i e ta esun ku promé ta ejakulá ku e otro i gewoon e ta lag'é un banda. Dus e ta gewoon e ta yega, hasi su trabou i bai. Dus e no ta worry si e otro persona a haya plaser, e no ta worry si e persona ta sinti kómodo den e posishon ku nan ta hasiendo. Esei ta un tipo nan ku tin di selfish sex. M'a komprondé. E otro dos e yama rough sex, dus sex bruto. Dus esei ta ora nan ta pasa di e nivel di ku nan tin relashon seksual i nan ta hopi agresivo ku e pareha i nan no ta importá e pareha ta informá ku e tin doló òf gewoon e manera di trata di e persona durante e momento íntimo ta hopi agresivo, sin gewoon importá e feelings òf e parti físiko di otro persona. Esaki por tambe ta katalogá komo toxic sex. E di tres, esaki m'a yega pasa hopi biaha dor di dje, esaki ta performance sex. E di tres, performance sex, e ta referí na e personanan ku, por ehèmpel, pa haya sèks di bo, semper nan ta bai usa e enkanto, e flirting, dus cosa e e komo ta bisa na papiamento, koketeo, anto un biaha ku nan, korekto, un biaha ku nan yega na na e akto seksual gewoon i nan kaba nan ta gewoon trata bo di manera desechabel, dus manera un trash. Dus esaki tambe ta ta un kategoria di sèks tóksiko pasobra e personanan aki den sierto manera nan ta usando bo. E otro ku mi tin ta degrading sex, dus seks degradante. Esaki ta Brian, esunnan ku mi ta interrumpí ya. bo un momento asina, sorry. Pregunta, bo bo mic ta gemute? Di bo computer? No. Ok, cool. Please. Ya, Sorry. awo si, awo si, awo si. E, Habri e, bo volume. e di kuater. Baha mi volume? No, subié mas. Di kiko? Di, di e mic? Asina, si. Di bo telefon. Ah, di mi ok. Technical difficulties ki. E ora, e di kuater ta degrading sex. Esaki ta ora un persona ta humillá bo òf ta laga bo sinti inferior òf ta kompará bo ku otro hendenan durante momentonan íntimo. Dus, òf tambe nan ta usa e metodologia di, di por ehèmpel, bisa bo, oh, ami ta haya sèks di e persona aki di e manera aki, òf si bo no hasi e ta pasobra bo no sa komplasé mi, òf nan ta pidi bo konan ku abo no ke hasi, pero nan ta hasi bo sinti malo pa haya e loke nan kier. I e último, esaki ta hopi mundialmente konosí, ta cheating sex. Dus ora bo tin sèks ku un persona ku ta òf cheating ku, dus e ta usando bo pa cheat su pareha, òf abo ta cosa kada bia bo ke rekuperá e persona aki, pero e persona aki ta keda cheat ku otro hendenan. Dus e ta manera un relashon ku ta pèrdí, pero bo ta sigui insistí tras di dje ora e persona aki tin mas konekshon ku otro hende. Juist, hey. Bo sa ku mi tambe a haña un par mas. Abo tata tin sinku, amo a haña ocho tipo, dus di e sinkunan ku Oh, bo wow. a a pone, mi tata tin un par mas. Un di nan ta e inde e independent toxic controller, ku ta esun ku ta keda kontrolá, e ta kontrolá bo kada bes. Dus e. Been there, done that. Sí. Bo tin e e user Ku ta usa bo. Bo sa hopi hende no sa ku esei tambe ta un forma di toxic. Na mi na mi voorbeeld kon un hende ta usa bo Nadine pasobra no bo sa mi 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 nos oyentenan no ta mi ke pa mucha chikito comprende pasobra di chikito kaba nan ta cuminsa experiment no. Sí. Anto bra ki ki dame un voorbeeld. You're being used. Den eigenlijk den begin tur kos ta bunita. Dus bo sa e ta trata bo hopi bon, e ta flirt ku bo, e ta sali ku bo, e ta hopi placentero. Ga despues ku bo relashon krese un tiki mas, e ta kumsa kambia. Gora e ta manera exigi di bo pa abo hasi esei e konan ku bo. Dus basically e ta usa bo manera amba pasa den ku E pareha ku mi ta tin e tempu ei tabata bisa mi, Bo sa, mi mi no tin plaka pa sali ku bo, pero mi mi ta bai bai hasi algu ku e gusta si. Ga mi ta manera, ok, bo no tin plaka pa spend ku mi, pero hera bo ta e ta bisa mi, ah, si bo ke pa mi bai bo tin ku paga pa mi. Bo sa, òf, ah, ya, nos por bai, pero Bo por pag'el, so si no mi no por bai. Sí. Of e ta haciel cu su famianan tambe, Nan no? ta Gavita manipula, manera- sí. Aha, e, e manipulador asina ta hopi Su- subtle cu bo no ta sutil, wak. bo no ta sinti, anto tiki tiki e ta sigui take di bo. Si ami Sí. tambe ta tin un, ami persoonlijk a pasa den e user anto e abuser relationship, anto de e independent cu nan ta e Tiki tiki nan ta kita bo konfiansa fe bo mes. Dus bo ta sinti menos confident ku bo no por hasi nada. Si, e ta belittle bo, e ta bisa bo kono ku ta gewoon kibra bo, pero gewoon un manera fini ku bo no ta realisa, pero bo ta sinti asi. Anto ta sigui push, sigui push. E no ta nada great. Ami ku ta un persona basta fuerte bon para di mi pia, ami tambe, ami si a mak mee e abusive relationship. I i mi ta skucha loke Brian a share ku nos, hopi di e puntonan den kada un di relationship tin algu ku mi a mak mee den relashon tambe. I i e ta impresionante i mi ta komprondé Dikon tin muhé ku ta keda den un relashon abusivo òf tóksiko? Pasobra nan no sa unda pa bai òf kon pa let go òf kon pa. Dependiente. Nan ta bira dependiente Finansieramente. di nan abuser. It's crazy. Esei ta un di esunnan tambe, un di e konan. Bo sa ami tin lack of support. Bo sa ku tin hende no ta laga nan passion bai Pasobra e e pareha ta bisa you need to choose because you need to stay home. Sí, e ta kuminsá den ko chikito no, manera bo friendsnan, e ta kis ami o bo friendsnan. Tiki tiki e ta kuminsá. Esei tambe ta un. So mi tin e nan ta di esunnan kuma koi ta nan ta divide esei tambe un special. Pero nan ta papiando di e goals, nan ta ègt kita bo di bo goal. Dus nan no kier pa bo flourish. Eigenlijk un relationship, bo, un, un, un pareha mester por ta add on, mester yuda bo den bo goals pa bo Will yega unda Smith bo a kier bisa bai. koe mas miho. El a bisa un, el, over di relashon, so mi ta wak Red Table, anto Will, Will Smith a bisa e ku su kasá, I have my happiness, she needs to find her happiness and we come together and we find our Yes, happiness. amen. Anto esei ta un relashon. Anto den e toxic relationship, your happiness no ta importante pa e otro banda. Of unu, awor kinanan, nos ta den covid, of ya, nos basta tempo kaba, no? Anto bra, den hopi relationship, unu ta haña e sla duru. Anto e, aunke bo E relationship ta tumble, e otro no, e no mester sinti manera ku ami ta mas mihó pasobra kos a pasa. Dus e ta bai ta duro pa tur dos, pa bo no laga bo pareha sinti ku bo sa mi no ta man enough, mi no of mi no ta mi no mi no ta contribute, okay. Pa kasualidat ami ta un story, un storia. Awe mi tabata tin un un pareha, e meneer ta meneer grandi, dus el a perde su trabou, dus unda e meneer kita bai haña su trabou? Anto e e señora grandi e e ta bes ta mantené. Souiso e relationship tabata rocky, awor kinan ku e pandemic i ku loke a pasa ku e meneer, bo no ta laga e persona benta un banda, ya? I esei ta algo difícil, no? Foral si e ta un, si bo relashon ta ta rocky kaba, bo ta bisa ok, awor mi tin ku ende, pero bo no ke ende paso bo sa bo sa ku e persona no tin, i esei ta un mira un vicioso cirkel ku bo ta keda bai den dje, paso mi ta kòrda ami tambe mi tabata ora mi tabata den e relashon pasado ei tambe mi tabata eigenlijk konstant ta keha. Gate ora amiga bisa mi, bo sa kiko mas bo ke pa mi bisa bo? Bo, mi, mi por duna bo tur sorti advies, pero bo ta end up ta bai bek tog seka dje. Dus, Ami ta ki bo tin e mesun kier? kos. Bo sa? Juist. Si. I e ta fácil, bo sa, ma, sa, ma purba hopi biaha di purba kibr'é, pero bo sa, bo ta kuminsá, ai pika, pika, ya, ya, bo ta bolbe Si, tome pasobra nan un ta luna, play dos bo luna. asina bon ku bo ta gewoon na e punto ku abo no ta wak Bo fout in of bo no ta wak ku e ta hasiendo bo daño. Sí, bo Bo ta balor wak ku mas. bo no tin balor i bo no ta nada sin e persona ei. Dus Sí. bo ta gewoon baha kabes. Ami ta ta un e persona ku ta ta grita mas duro, ami un hòmber dal mi hever nel hell no mi ta kibr'é den binti mil pida bent'é pafó. Ami ta ta bisa esei. Pero ami tambe pasa den e abusive relationship unda mi pareha e temponan ya el a abusa di mi, el a mishi ku mi na un manera agresivo. I mi ta kòrda e promé bia like it was yesterday. I mi ta mene, you mother. Mi kier a like beat him up pero mi no tabatin e energia òf e e durf òf kiko anto mi a sigui tuma. Te e dia a yega ku mi di, but wait a minute fool. Abo no ta nada sin mi. Terwijl ku ami semper a pensa ku ami no ta nada sin dje. I e dia ei ku el a purba di lanta man pa mi, ami a gewoon dale un wipe, no, mi dedonan keda doló. I was scared shitless, mi no ta gaña, pasobra mi a pensa e ta bai bati mi. Pero mi a para asina bon den mi pia ku e no por hasi nada, ku mi a gewoon the 15 feet tall ku e tabata, el a gewoon bira two feet tall na e momento ei. Anto e nan ta unda mi por bisa toxic relationship out of my own experience ta abo como persona ta gewoon perde bo power. Sí. Anto I e bo nan sa ta loke nan e ta e feed riba miedo dje. tambe no ku bo tin ku kuminsá bèk di nobo. Bo sa algo bo tin ku manera face bo friends nan bo bisa okay no bèrdad bo ta tin rason. Bo sa e e e ta un mindset ku bo tin Sí. ku kambia. Esei ta algo ku hopi hende. Ta stuck den djele den den tur kos, no ta den un relationship so pero den bo trabou, kuantu hende no ta bai trabou ga nan trabou ta toxic pero nan ta keda bai tog pasobra ya nan kier e e financiële Sí. bo sa Tin e nan plaka. nan kier e segura e seguridat pero nan no ta happy. No. Un otro kos, un otro punto ku ami ta hopi importante ta e toxic communication. Aha. Bo sa no, wak, Mi kier pa boso ta hopi eerlijk, ok? Pasobra e e millennials, de en ami ami nan ta gewoon bisa mi, we are too old. And I accept it. However, communication, bo yama mi bitch. Sí, it's not acceptable. Anto bra, anto bra, esei ta e toon, esei ta, but pa mi esei ta disrespectful. Totally. Ban papia di esei. Esei no ta Totally. toxic communication. Totally. Sí. Oh, e kindness mester keda den relationship. Let's talk about that. Sí, paso bo por um, hasi joke y bo por hasi joke anto be mean about it. Um, bo por disrespect den asina hopi forma sin ku bo ta usa un palabra malo of ku si bo ta usa palabra malo. Y e toxic communication ta impresionante paso sin cu bo ta mis dus ama papia di abusive cu e e pareha tur na tijd a mishi cu mi pero toxic communication is is a mental abuse. Sí, e ta sarcasm, No, e ta no, bo sa, no ta criticisms. esei so, e ignorance tambe. Pasobra ami ta tin esei cu e Abo ta no ta gewoon abo ignore toch no mi. por. E Aha. ta ta gewoon ignore mi bisa mi no bo no por. Of ami por of mi ta drenta den un kamer e ta gewoon letterlijk bezig cu Otro kos, pasobra e tempu ei, òf ainda mi no sa, e hendenan ta ta hopi den videogames online. Dus ami ta bin, mi ta sinta, mi ta bai, e no sa mes. Dus gewoon letterlijk ignore mi. Ga esei ta un kos di toxic ku hopi hende no ta asosiá na dje. So nan ta wak algo ku no ta pasa, pero e ta pasa. Brian, from a man's point of view, or from a male's point of view, let me put it that way, toxic communication. Anos a papia di e female's point of view, paso Di nos experiencia hopi biaha e e e toxicity ta bin di e male side, anto mi no kimen niun disrespect pa niun banda, pero di bo point of view, give me some, yeah, your insight riba e toxic communication. Well, mas tanto Ami por duna bo un point of view hopi LGBTQ, pasobra pasobra ya mi pareha na ta homber y tur esey, pero wak algo algo ku mi Bo tin ku mute bo mic Brian. Ya. Aha. Algo ku mi a yega ripara hopi biaha ta mane e nan ta bisa tin un studio ta bisa muhe ta auditivo homber ta visual. I di algun manera hòmber sa ku di e manera ku nan papia ku e muhé nan tin e kontrol riba e muhé. I esei ta e e parti ku muhé ta laga un banda. I mi ta kere ku entre hòmber i muhé mayoria di biaha hòmber ta esun ku ta hopi mas sigur di su mes. Dus e tin e fuersa aki, e forsa aki ku p'esei semper mi ta bisa ku ta hopi importante ku un muhé por konektá ku su energia femenino pero tambe Masculino. No, pasobra ta muher e e e e masculino tin e forsa, independencia, tur e e e e e factornan ey fuerte di un ho di un energia E male masculino. energy, sí. Sí. Correcto. E e ta permiti e muher tin control di su mes y no laga cu e homber por controla, pasobra mayoria di biaha den un relacion bo ta ripara cu e homber ta esun cu ta bay dilanti y su casá atras. Y ora bo ta wak e e abusing di un muher na un homber ta pasobra e muher ta hopi mas di e su energia ta hopi mas halto, e e tin hopi mas karakter, e ta esun ku ta bisa kon, den mi kaso mi mama ku mi tata, mi mama ta esun ku ta manda. Sí, pero Esun bo ku sa ta nan ta manda bira na kas. hopi mas mondig, no? Brian, nan ta bira hopi mas tóksiko ku nan palabranan, no? Sí. Sí. Korekto. I ta manera e, bo sa Tin hende ku tin dos faktor. E promé faktor ta no sa kon pa papia i e e e e di dos faktor ta ku e pareha no ta komuniká tampoko, hey bo sa e manera ku bo ta papia òf e manera ku bo ta ekspresá na ami por hurt mi òf no ta laga mi sinti kómodo. I ora abo ta aseptá tambe esei ta algo ku ta bo E mes nan ta un unda bo ta pasobra habri e porta, ora bo ta akseptá. Korektamente. I i i i hopi hende ta pensa ku Un relationship ta pa un hende haci nan y eigenlijk mane bo sa mane completa e e no ta bay asina. Abo mester siña cu Correcto. Dus bo mester mane letterlijk ta consciente cu si bo drenta den bo relacion abo ta keda un ser independiente y suficiente y bo no mester di otro persona. Esey ta un hopi bon punto. Correcto. Bo sa ki mi kier add? Bo sa ki mi kier add riba bo, Brian, mi no kier corta, pero hold that thought. So mi, bo ta sigui, sigui, asina ku mi kaba. Um, e parti ku bo, um, bo mester un persona pa hasi bo whole, ja, no, esei ta be, bullshit. Um, e parti ku bo ta aseptá un biaha, bo, bo por, bo por um, pordoná un biaha pasobra nos tur ta hasi fout. Sí, bo ta duna un chance. Bo sa ki ora ta bira fastioso? Ora Ora bo bo hasi di e dos bira biaha. parti ku e ta bira normal. Sí. Ok? I bo sa e no ta, ami sa wak enton no den relashon di pareha so. No, en general. Di ruman, di famia, di Sí. mayornan. E ta hopi erg pa ora ku bo ta wak asina i bo sa bo no sa e hendenan mes no sa ku nan ta den un relashon tóksiko. E echo ku bo ta habri porta i bo ta akseptá ku e persona por trata bo di manera e promé biaha, ok, it happens. Pero si bo aksept'é dos biaha, bo ta bai di tres i e ta bira manera di na bisa un kos normal, einan ta unda bo relashon ta go beyond the toxic. Anto kon abo ta step out of it? Anto take ownership. Anto bisa no, mi no ta tuma e koki. Anto lamentablemente den hopi relashon e muhé hopi biaha ta esun ku ta baha kabes bisa ok, I'm sorry, ami no ta bon, ami no ta worthy, mi ta akseptá, dispensá mi. I e hòmber ta tuma e oportunidat i e ta sigui pres. Sí. Tambe bo tin Correcto. hendenan I al- ku no no sa ku nan nan ta asina tampoko, no? Nan ta asina, pa nan e ta asina normal ku nan no sa ku nan ta gewoon hende tóksiko. Sí. Bo tabata kier a bisa algo, Brian? Sí, algo tambe ku mi kier a agregá na loke boso ta bisa ta ku ta ok lag'é pas'é e promé biaha, pero manera e pasa tambe komuniká pasobra bo por lag'é pasa pero laga sa e persona ku el a hasi fout. Pasobra si bo lag'é pasa i bo no bisa nada e por bai na e di dos pasobra e persona no a wòrdu atvertí i di tres i di kuater. Bo sa ki ta e Manera e kos pasa e mas promé biaha, komuniká. Komuniká. Bo sa ki ta e kos mas difísil den any relationship? Ta komuniká. Pa bo bisa straight up, ey bo sa mi no gusta e manera ku bo a hasi. Esei nos no por sigui kuné. Ban sinta papia derover. Bo sa. Ban come to un happy medium ku anos dos por sigui dor di e mesun porta hunto sin ku nos ta haña grudges of resentment of, bo sa? Aw. I esei ta difísil. Aw. Esei ta Hopi un difísil. poko hendenan no ta kustumá di hasi, no? Of No, manera nan ta nan guli bisa manda ban, bou. ban papia, nan ta manera Como pensa ke the men. worst Sa. thing Nan no ta di ni, bia. nan no ta ni willing pa educate, No. pa sa e five love languages, por ehèmpel. Korekto. Nan no, bo, si e hende bo no ta tende bo pasobra words of affirmation no ta su language. Korekto. Bo mester hasié di un otro Otro manera. manera. Awor si bo no ta get yourself educated of bo ta reluct, bo no, bo no kier, refuse. Si, nan sa mihó. Nan sa mihó, my way, bo mester stima mi e manera kinan, pasobra si no bo My no way, ta. my way, my way, Aha, si. esei ta tóksiko. I e no ta fair pasobra bo no ta duna e otro persona e oportunidat pa e sigui blui. Nos a bisa awor, nos a bisa atrobe, you have your, you have to find your happiness, they have to find their happiness i bos ta bin huntu i bos ta haña boso happiness huntu. Pero esei no ke men ku e happiness di boso kada individual ta wòrdu desperdisiá òf ta wòrdu pèrdí òf bo ta erase it. Esei mester sigui. Nos tur ta evolve. Nos no tin dieseis aña. Tur dia nos ta bira un dia mas grandi. Nos ta siña, nos ta eksperensiá diferente konan. Dus konan ta change. I foral ora bo ta den relashon largo, konan ta change. Bo komo persona, bo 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 gustonan ta kambia. I bo mester por akseptá bo pareha kon e ta. Si e ta hasi algo malo, bo mester por reklam'é sin ku bo ta atak'é. Ami tin Angelique Celerba, nos tin nos tin un screen grandi. Hi Angelique. Kon ta? Bon nochi Angelique. Bon nochi Angelique. Ay, lami aki ta bisa. E ta bisa hopi no tin interes pa siña of akseptá Si, ku ta berdad. relatie no ta bon. Yes ma'am. Hopi berdad. Pasobra nan a kai ni. Ami no hasi fout. Ami? Si. Aha. I na, of ta aba kambia, no Si, ami. ami no. Nan a kai den e normal. Si. Esaki ta normal. Mi bisiña, mi mama nan a biba asina. Asina mester ta. However, si bo kurason ta hasi doló, e ora ya bo sa kaba ke ta tóksiko. Si, si. I bo sa, having the conversation no ta fácil. Ami ta wak den mi relashon, ku ta basta fresh ainda, pero nos ta sit down and check in. Bo mester check in den ku bo relashon, kon kos ta, unda nos ta, kiko bo ta pensa, kon bo ta sinti. Bo mester por tin e non-judgmental conversation ku bo pareha, sin ku bo ta sali dje nan sinti manera, Tsh, idiot, ken abo ta kere bo ta? No, bo por agree to disagree. I esei ta bai pasa. Pero e echo ku bo ta tuma e tempu pa papia, esei ta laga bo relashon krese i bira mas fuerte. Ladies, ami ta tira algo pa boso no. Dina story! No. Ah. Jealousy. Ai. Jealousy. In the macho world. Pasobra tin hende ta pensa ku that is love. Hell no. Ban papia di esei. No. So, nan tin diferente memes. Nan ta papia di ku ora un hende ta jealous ke men ku nan ta care pa bo. Okay, you may have a point there. But so si e persona no ta give two craps anto bra kalke basilon ku ta pase anto nan no ta hasi nada, por ta bèrdat e emotion nan ta otro. I don't totally agree. Pasobra ami, por ehèmpel, no ta un hende jaloers. Persoonlijk. Ku mi no ta gusta pa mi pareha ta basila, flirt, tin yin 20 mil muhé rònt di dje. "Hey, hello, what are you doing?" Mi lo bisa algo. Pero ami no ta basi drama. Si mi wak den e kultura latino nan, hey, dramatisch, bo ta bisa chancla di mama, holo, ora tin un Nan gusta, no? Pero esei Boleto ta, bola ami bai. ta blame novela nan. Paso ami a lanta ku novela, Oy, Dios ga mío. e ta manera E ta normal. Skandaloso. Normal. Si esei no pasa, e ke men ku e guy no gusta bo, of bo sa, e pareha no kier bo, ga mi ta manera That doesn't make bo sa, sense. Ora ku bo ta sinti ku e guy tin jealous, bo ta pensa, "Oh, okay, ah," bo sa, extra attention, pero it doesn't feel good. No. Brian, No, jealousy. bo sa, algo ku mi kier add. Tin hende ku letterlijk e ta bai na otro nivel. Nan tin e drama nan aki di jaloersheid, djis pa diskutí i por haya seks. Dus bira tambe un parti di Un power play. Un toxic, yeah, un power play. Dus, ai, si mi no bringa kuné òf mi no diskutí òf mi hasi un drama, mi no ta haya seks. Sa. I ya kaba e esei ya kaba ta mane un issue ku e ta bai skala i bira algo mas grandi. E ta impreshonante loke bo ta bisa, Brian. Mi a yega tende koi mas hopi ku, no, pero mi relashon semper nos ta tin pleito, pasobra si no, kos no ta pasa. Make-up tension, sex of zo. Si, make-up sex, pero gewoon, nos ta komuniká, ta pleita ku otro. And I'm like, "What the hell, man?" Ki, tin ora por ta leuk, bo ta lanta, mi tin gana di pleita. Pero pa tur ora, Si, esei ta kopa, e bira normal, e ta Ami ta- draining. Ami bo mi tin un story. Story time. Pero, ah, Dus mensen un Oh, wait, hold Brian. that thought. Brian Wara, first. Wara, laga mi bisa, aha, laga mi bisa algo, pero, o sea, e problema di make-up sex, nan ta hasié pa, nan no sa kompañá atenshon di su pareha i nan ta hasié di un manera negativo. Si. Korekto. Okay, Paso no awor si. tin Dina, balls sorry. pa sinta papia. Yes. Bisa, "Hey, this is what I'm feeling." Yes. Bo Story. sa, mi tabata tin un señora bin bishitá mi. Anto e tabata tin un massage parlor. Señora ku nan, bo sa, tin hopi di lugá ne ku ta hasi pia, hasi man. Anto señora ku nan tabata un nechi hende, nechi hende, tata bruin asina, mas nechi hende. Anto el a bisa mi, den nos gesprek, coaching, anto bisa mi, biena mi kasá, bisa mi ku mi no mag di atendé hòmber pretu grandi. Afraid much? Anto, el a bisa mi ora nan bini, e mester laga otro mucha muhénan atendé. That's toxic. Yeah, ban ta serio. Si un hòmber bisa asina, that is toxic. Esei ta e su zelfverzekerheid ta tene vloer. No, i bo sa algo ku mi kier add, ta por ehèmpel, ami semper, e ehèmpel di un perfect relationship, mi tin honor di bisa ku ta mi mayornan. Mi mayornan tin kasi 30 aña huntu i tin hopi kosnan ku mi ta wak di nan ku mi ta deseá den mi relashon. I por ehèmpel, mi tata su manera komo wak hopi biaha, el a demostrá e jaloersheid of e si, ban bisa jaloersheid ku mi mama tabata mostrando e mas amor. Mi ta kòrda un biaha, tabata tin un hefe a bisa mi mama, "Si, Daisy, bo ta asina bunita. Ah, mi ta, I love you." E ta amerikano, no? Dus e tabata bisa ku "I love you", ku e tabata asina bunita, ku e tabata apresiá. I mi tata gewoon gara mi mama, brasa mi mama i bisa, "I love you too. I love you too." Dus mi tata su manera di mustra amor na mi mama semper pa konkistá mi mama. Dus e manera, bo sa, esei ta algo hopi bunita pasobra bo no ta krea algo negativo, bo ta krea algo positivo. Si bo pareha por ta sinti atrakshon òf e ta gewoon distraí dor di otro persona, demostrá bo pareha pakiko e ta ku bo i trata di konkistá e persona, e ta algo hopi bunita. Si. Bo sa, ora bo kuminsá un relashon, any relationship, ku ta bira íntimo, E konkista ta e wega. I hopi biaha ora e konkista pasa anto bo tene vast kaba, e konkista went out the window. Anto ora bo papia, si. Pasobra no tin desire, desire ta bai. Anto esei ta jammer, paso loke bo a bisa, Brian, is like a perfect example. Bo tata a sigui konkista bo mama 30 aña and they're doing, that's absolutely Pero nan tin amazing. un sekreto, nan no ta biba huntu. Ta berdad, Brian? Ah, actualmente no. Dor Si. di cu Na- ya, pero na, mi mama ta, e ta bin, november e ta bin pa completamente un luna. Well, which is Tambe good. Same COVID que men. a, sí, nan ta biba A den split. diferente parti, pero nan ta sigui cu otro. Sí. Pasobra Nice. e Tin cosa cu desire. Esei ta Tin koko hopi desire. hende ta lubida, no? Nan ta keda asina acostuma of nan ta manera, ah, mi tin un relacion, mi mes ta geplak 24/7 riba e persona. Drumi constant bani otro, e ta bira boring. Sí, esei, e ta bira boring. Mi tin biaha bo sa, ora bo I bai gewoon un dia of un par di ora gewoon bo so, Bo e ta e bira mihó persona. sensacion ei di, ah, mi por haro sea sinti un hende pega rond di mi, ta Sí. Oh, awesome. Esei loke men como nos tin me. No. No. Bo sa mi Algo kier nos tin me mas. Mi kier Sí, to sí, y bo ta mese. Esei Yes. te koko bo kier. Bo sa ku bo ta mese, bo ke yam'é, bo ta mand'é un messages. Sin ku bo sa, bo ta kuminsá flirt back. Sí. I e tambe ta flirt back ku bo, pasobra e tambe ta haña bo falta. Dus e ta full un otro, ya, Sí, atraccion. very true, very true. Mi tata kier a touch un otro kos, un otro tópiko ku ta toxic. Negative financial behaviors. Sí, esei ta Score daña bon. kibra hopi relashon. Ban papia over Financial dje seis. pressure. Financial So, Boso ta pressure. trese esei hopi adelante den e lunanan aki, of e aña i Ban medio duna ku ta bezig. voorbeelden. Por ehempel. Financial stress. Negative financial behaviors. Awel, Por ehempel. Debe ta un negative financial Sí, pero un behavior. be, debe, bo, bo, nos tur tin No, debe. e behavior manera ku ama pasa den ta ku bo sa manera bo kier invest den bo mes, bo kier paga pa un kurso, pero bo ta haña manera, ah, Di komo pero ta nos, hasi esei, bo no ta aha, bai logra nada bo no ku ne tòg. mester, sí, bo no mester e, bo no ta bai traha tòg den esei, òf bo sa e, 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 no ku nan, nan kier e mei ne malo, pero Nan no kier pa abo ta mas ariba di nan of bira mas miho ku nan. Ami tin un miho ehempel. Bon, Dale. bisa mi. Ora bo pareha, por ehempel, abo ta esun ku ta sostené bo pareha of abo ta esun ku ta gana mas den e relashon i bo pareha ta tuma pa granted Ku abo mester duna e tur kos. Anto e ta keda pidi, pidi, pidi economicamente. Esei ta tambe un ku por wordo describi manera un un financial behavior. You're not gonna Pasobra give e it to ta me? e You ta don't komo bo love ta me? absorbe. Sa. Correcto. Anto e ta bira toxic kaba pasobra e e e e oral ku tin semper den un relacion nos mester comprende ku un ta gana mas ku e otro. E ta e ta casi dificil ku nan nan ta gana mesun kos. Pero ora ya caba e persona ke abusa di esun cu ta gana mas ya e ta bira toxic. Sí, e ta bira one way so, no? Mi tin Correcto. mi tin un toxico cu a pasa cu un famia. E papa nan nan ta gamblers. Papa y mama ta gamblers. Ora papa fayece all of a sudden debe a lanta door di gambling. Perde cas, perde auto, perde tur cos. Esey ta un negative financial behavior. Ora bo bo tin un spaargeld, anto obra un bay toche sin acorda ke otro. Esey ta un I on negative top of financial. it bo ta add in ku esun ku ta mishi kuné tin nan salario ta drenta, nan por biba ku nan salario i nan ta mishi e plaka ei di bo sin ku bo sa i gewoon play di ah yo no fui. Of tin biaha nan no ta bisa tampoco, no? Sí. Dus bo sa bo no sa. Ora algo pasa bo ta haña bo ku manera tur e E problema. noticianan ku e problemanan tur e I esei ta debenan. lead tambe ora pa un stress ku tambe ta un otro punto volgens mij di toxic relationship e stressful rela stress ku tin rond trabou, famia, gewoon in general di bida. I esei ta algo ku ta pone preshon riba kada relashon. Si bo tin un financial burden e ta krea un stressful situation ki ta pasa bo ta bira sarcastis, bo ta bira negativo, bo ta krea un relashon ku no ta uno positivo. En bes di ku pone kabes hunto and figure it out komo un pareha, ku no ta fácil, mi ta komprendé. I nos ta bai bèk na e e more primitive ku e mama ta na kas ta kuida yu anto e tata ta esun ku ta trese plaka anto bo tin tur e stress nan riba dje anto e tata ta lash out riba e mama pero abo no ta hasi nada. You don't do anything for me. Anto nan bo ta crea un situacion cu no ta no ta bon. Y ki ta pasa? E mama ta ta lash out riba e yunan, anto kiko e yunan ta siña? Dus it's a it's a very vicious circle. E delaster topico of of delaster sign cu mi por duna ke duna tambe ta anxiety, bo tin miedo, bo ta cana riba eggshells. Si bo ta pensa no mi relatie ta ok, si bo ta canando riba eggshell bo ta core sconde, bo no cumpra nada na bos man, bo ta Bo no ke bin cas. Bo no ke bin cas, ora yega bo corazon, ora yega cas, bo habri porta, bo corazon ta cuminsa bati. Ya bo ta core sconde tu co. You're in a toxic relationship. Something is not right. Si bo tin cu look over your shoulder, paso pa via cu bo partner ta bin cas of ta bin seca bo, something is not right. Yes. Awo. No, y algo cu mi Go ahead. Bisa. Ok, algo ku mi kier a add ta, bo sa, hopi biaha nos ta traha mane, ora nos ta den un relashon, nos ta traha den e otro persona, dus nos ta enfoká den e otro persona i nos no ta enfoká nos mes. I e importante ta enfoká, enfoká den nos mes. Ami a pasa dor di varios toxic relationship pasobra mi ta un, mi tabata un persona di un baho autoestima. Dus, ami no tabata sinti sufisiente. Algu ku a yuda mi hopi ta mane e daily affirmations. Esaki ta algu ku ta yuda hopi pasobra si tur dia, por ehèmpel, esaki ta mi daily affirmations, abo por krea esun ku abo mes kier, pero esun di mi ta, I'm beautiful, I'm smart, and I'm important. Esei semper mi ta ripiti mi mes i semper mi ta mantene mi mes. Ora bo ta traha den bo mes i bo ta sigur di bo mes, bo no ta krea e, bo no ta yega na e toxic relationship. I tin hende ku por ta nan nan no sa si nan ta den un toxic relationship pasobra nan a drenta den un comfort zone. E mihó manera ta analisá konstantemente bo emoshonnan, pasobra bo emoshonnan ta loke ta identifiká di kiko ta pasando en realidat ku bo. Tin biaha nos ta nos ta manera laga tur kos den subkonsiente i e manera mas fásil pa analisá si bo ta sinti bon ku bo mes ta analisá bo emoshonnan. Hopi bon. Di manera, manera ku Brian a bisa, ta un kos ku hopi hende ora ku nan ta kere òf nan sa ku nan ta den un toxic relationship, nan ta bai un un coach òf un un terapista, nan kier kambia e otro persona. Nan no ta nan no ta kòrda ku bo sa bo no por kambia e e persona nunka, ta abo bo mes so bo por kambia. Dus manera Brian di ta abo mester sa Si abo ta keda den e relashon ei òf abo ta bai traha riba bo mes pa pa sinti bon i pa bo ta fuerte pa bisa ok no mi no ta aseptá e koki mas. Bo sa, pa mi, go papiando di e toxic, sorry Brian, papiando di toxic relationship ta reminisce no positivamente pa mi paso ami a mak mei e toxic puntonan ku nos a menshoná awe den un punto of otro i i ami ta un persona ku ta hopi analítiko i toentertijd si mi pensa bèk anto mi pensa wo mi ta mene tin hopi kono ku mi ta ta wak ta pasa bo ta papia di batimento di kurason of bo ta walk on eggshells mi tambe ta tin e koi i tòg bo ta sigui den dje mi ta komprondé dikon muhénan ta keda den e relashon cause they don't know better. Nan no sa un, nan no tin ayudo. Bo sa kiko tambe? Nan tin un un belief ku kos lo drecha. Una bes bo tin e belief ei, it won't happen. It's a mindset ku mester kambia. Esnan ta bini mi next mi next pregunta. Can these relationships be saved? Ki boso ta pensa? Ami honestamente no ta kere. Tampoco. Ami no ta kere. Tin un punto Tin un punto ku e ta un deskripshon ku nan tin pa e tipo di relationshipnan ta tin ku nan ta yama point of no return. Un biaha ku un persona yega na e punto di no return, ami mes a yega pasa dor di relashonnan ku e persona no kier ta ku mi, e relashon a kaba, pero ami ta sigui einan i mi ta sigui expect ku e persona Bo sa, m'a yega hasi mane decoration y pone flor, pone balloons, music romantico, prepara tur cos pa e persona. Y e persona simplemente no kier ta cu mi y mas cu mi forsa, si el a pasa e point of no return mane nan ta yam'e, e ta hopi dificil ya caba cu e relacion practicamente ta perdi. Bo sa, ami si ta pensa cu un relacion toxico por drecha, It takes two to tango. Tur dos mester ta fully, fully committed pa drecha nan relationship. I e no ta un kos di nos ta drech'é i kla. I, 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 e no ta pasa den un dia, no. Full ku bo. I e nan mester ta willing pa invest. Pasobra bo mester pone un third person aden. Bo no por hasié bo so. Bo por ta e dokter, e abogado, I'm sorry, pero ba esey ta bo rango. Den relationship bo tin cu busca un relationship coach. Wel, Okay? ami, ami ora m'a purba di drecha mi relacion, cu no tabata necesariamente toxico negativamente, it was just not good. Ami a bay ser cu un derde persoon y e persona a bisa mi, Bo kier drecha bo relacion of bo kier drecha abo? What is your choice? Anto mi prome choice ta mi kier a drecha mi relacion. Mi di, Wel, e ora bo pareha tambe mester bin. E ora, y el a bisa mi tambe, Bo pareha mester bin, no un biaha, no dos biaha, e mester sigui bin. Y bos tin cu traha riba dje awe, mañan y tur dia, si bo tin gana pa e cos bay dilanti y drecha. Pa boso dos bay Pa boso dilanti, dos, si. como pareha. Mi pareha bay un biaha tur na tijd, anto despues el a bisa, Ami no mester di un hende pa yuda mi den mi amor. Ami por fix it mi so. Kiko e terapista bisa mi? E di ku mi, Chantal, Done, doomed. mi ta bisa na bo djaho ku mi ta bai sigui traha ku bo, pero e koki is done. Yes. Pasobra manera Dina bisa, it takes two to tango. I no ta two to tango un biaha i kla, raspá todo ta bonito. Make up sex doesn't fix everything. It's No. great, but it doesn't fix Doesn't. everything. It's a daily chore. It's a pleister. It's a daily It's just un chore. pleister. Si. Dus ora nos ta papia di toxic relationship, bèrdat, mi ta agree ku bo, Dina. Tur dos mester kier hacié. Anto mi ta agree cu bo tambe, Brian. Ora bo ta na e punto di no return, yeah, there's no return, man. There's not coming back from it. Yes. Ora cos ta, ora un glas cay kibra, bo por lijm'e, pero e ta keda bon kibra. Sí. It ain't Y gonna e change. scarnan ta keda, dus e ta Aha. keda remind bo toch bek di loke a Sí. pasa. Bo kier a bisa algo, Brian? No, cu tambe ora ora tur dos ta di acuerdo, laga e pasado atras. Yes. Sí. Esey ta mi Bo no next por cos. drenta den. Aha. Ok, dal bai, Dina. No, bo sa, no dal bai. Mi ta bai add cu un storia. Dal bai conta Ok, di. fantastica. Dal bai. Dus, y tambe nos ta papiando di toxic relationship, pero tanto ora tin cheating den e relationship, cu tur dos mester traha den esey. Si bo keda den pasado e no bo no bo no por avansa, bo no por e e ta manera trece e carga di di loke a pasa trece den futuro. Y tambe algo cu mi kier a add cu pakico tin muhernan cu no ta sali di e toxic relationship of tin personanan cu no ta sali ta pasobra nan ta proyecta nan mes of nan nan a limit nan vision di kico por ta futuro sin e persona ey. Nan ta imagina sin e persona y nan ta crea un un emotional dependence. Correct. Yes. Y e ta bai na e punto di cu mi no ta whole sin e. Sí. Girl or guy, get off the program. Sí. Bo no mester di un hende pa bo tin Pa bo happiness. so Sí. ta P'esei- completo. Juist, pa bo ta completo. Prome mi conta mi historia, e storia cu di e, bo no, bo mester laga e pasado. Mi tin un cliente tambe cu a bai, a bai laga su pareha. Y el a bisa, I just can't live with him. Bo, bo mag di haci esey. Bo ta, bo ta, bo ta bezig ta taking care di bo. Bo, y ora bo accept cu e persona bo stim'é, pero e persona mes no ta stima su mes. Ja, bo ta bai The daña bo mes only mas. thing cu bo por haci ta Walk away. Bo walk away. Yes? Tin ora ta dificil pa walk away, mi ta comprende esey, pero tin ora no tin otro solucion, no tin otro opcion. Y kere mi, there is a light at the end of the tunnel. Yes. Cosnan ta bira mas miho. Bo no tin mester di e persona ey cu ta dañando bo bida. Dus esey ta algo pa e damasnan of e hombernan efo paso nos ta papia di e perspective di muhe pero vice Hombernan versa tambe. tambe tin tin homber tambe cu ta pasa den relacion toxico Sí. cu e muhe ta the son of a gun e ta gewoon horrible Tasmanian devil on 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 steroids. Pero ora haña PMS cu cu tur e hormonan. Sí, y esey ta un bon punto. Ora e muhenan bay den menopause of ora e muhenan ta den PMS ey nos por ta chuki na ordo. Sí, esey esey ta na Merca E persentahe di divorcio na e edatnan di menopause ta esun e piek. Pasobra e yori mi ta kere e cherry on the cake. Ya caba e Ya no ta pareha comprende a mas, no por wanta mas. Si, el a haya e no no por wanta mas. Anto ora si pero si bo ta si bo ta comprende cu bo ta den un relacion for good and for bad y bo bo por traha riba bo emotions, bo ta hendenan cu di cu ta di hende e por traha, pero tur dos mester ta willing. Awo, mi haña un pareha, no, ta mi bisa e señora bin prome, el a conta mi kico tur a pasa cu su ex, pero tin biaha e ta bay drumi cerca dje. Anto e meneer a bin despues, a ta conta mi kico tur a pasa. Ora mi a bisa nan, bo sa mi mester boso tur dos. Ami, mi no ta traha ku, mi ta Un traha si, ku un un, no. pero mi ta traha pa yuda abo. Si bo ke pa tur dos, mi tin ku traha pa tur dos. Bueno, E señora a bini bisa mi si e ta willing. E meneer a bin bisa mi pero pa mi bo bai agree ku bo mi mester sa bo mester papia kuné kiko a pasa tal dia tal dia tal dia tal kos mi mester sa e kone pa mi por sigui. Mi bisa wak si mi bai yama boso na aden nos kuminsá nos nos coaching bo tin ku mi ta bai pidi bo pa ègt laga pasado den pasado no mag di papia di dje. E di bai no mi por mi ta bai. Dus mi mi esei ta ta un di mi no mi not mi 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 no por a coach e ta ta uncoachable. Ok? E ta lamentabel ku nos komo persona ta hold grudges. Awo, newsflash, ora bo topa un relashon nobo, loke pasa prome ku bo topa e persona is none of your damn business. Bo no por tira e bek den nan kara bisa si pero E abo hasi esaki, well sorry, bo no ta ta involved den nan bida den e tempo ei, dus bo no tin derecho di bisa algo. E persona ei ta e persona ku bo a konosé danki na su pasado. El a siña den bon i den malo i el a bira miho persona. Ku e persona por tin trauma òf e por ta difísil emotional, mentally, physical dor di e trauma, Ta na bo si bo kier bai dilanti ku e persona, bo ke support them pa nan get over it of no, pero bo no por reclama un persona pa su pasado. That's not fair. I nan bo ta haña hopi hende ta bisa no mi por forgive pero mi no por forget. I eigenlijk bo ta limitando bo mes, bo ta bo ta stroba bo mes di bai dilanti, di enjoy. Bo ta haña bo ku kada rato bo ta keda pensa bek, pensa pensa bek en plas di biba awo i no enjoy e momentonan ku bo pareha. Mi tata a yegi bisa mi, Ora bo pleita komo pareha, ora bo tin bo pillow talk ku bo ta papia anochi prome bo bai drumi, e mas importante kos bo hasi bo ta papia di tur kos. Bo ta duna otro un sunchi di bonochi, anto mañan mainta bo lanta, bo a laga e sunchi einan, tur loke bo sa papia. No bin tira e kos bek di loke nos a papia ayera. Nos a papia awe, we get it out of our system and today is a new day and we start over. Bo no por bai bek na ayera. Ayera a pasa kaba. You can't do nothing about it, it is what it is and we move on. Toxic relationships, hopi biaha nan ta sigui biba den e pasado, nan ta sigui push y nan ta sigui pone salo den e wound pasobra mi ta kere anto, mi no ta un professional pero esaki ta mi personal experience, e persona cu ta esun toxico e unico manera cu e por function den un forma bon, dus e narcissist behavior cu e tin, ta ora e ta baha e persona su dilanti. Put salt in that wound constantly. Ora nan wak abo ta sufri, nan ta sinti mas mihó. Sí, so nan sa ku bo, bo, nan ta depen, abo ta dependé di nan, Sí. I no laga nan tuma bo hasi. Sigur ku no. Si bo ta stand up for your rights i bo ta duna bo opinion, es, esei ta un kos bon. Si bo ta bisa, no, ami si, mi kier nos traha riba e relashon, pero we need to talk about it. I si e no kier, un, dos, tres biaha, pens'é bon, is this really worth the energy and the time? Yes. Brian, bo kier a bisa algo? Sorry, Brian. I got a little Sí, no, i excited. Un di e reglanan tambe di matrimonionan, nunka bai drumi rabia ku otro. Esei ta algo ku bo no por laga gewoon laga pa dia despues, pasobra durante e anochi tempo ta pasa, bo a lanta bai trabou, bo a keda sin resolve, e kos e kos ta krese. Sí, ta keda boil up, boil up. Yes. Korekto. Ami wak kiko mas mi tin. Awor, ora nos papia di toxic relationships, un punto ku ami ta kòrda ama mak mei, anto Nadine a menshoné mas trempan, ku nan ta kita bo amigunan, bo hendenan. Pasobra e persona ke isolá bo mes ku nan por tin full control. Abo tin hopi pelikula unda nan ta bai to an extreme ku ta mi ta keda shocked ora bo hasi mas investigation over di toxic relationship. E ta impresionante Kon e personanan ki di un forma asina sutil, smooth, calm and collected ta gewoon turn you into a very lonely person ku bo ta bira dependent di nan. I esei ta nan nan fire. Bo sa, ami a mak mei storianan di otro hendenan ku bo ta haña, vooral manera e e e tipo di narcis narcisnan ku E famia no sa, pero nan ta manipulá ban bisa e pareha. Ante e famia ta love 'em. Aha, Wow, e ta, perfect. bo ta haña ku e e e e persona ku ta narsista ta manipulá tur e hendenan, ga e su pareha ta wòrdu poni kontra tur, dus nan tur ta manera sluit e af, lag'é pafó, ga siendo ku e ta keda mira manera no e good guy òf e e e e persona e muhé perfecto, cu ta atend, cu ta trece regalito, pero nan no sa cu nan ta worde manipula. E esey ta e toxic toxis toxis toxicity einanan e ta esun cu ta den famia e señora den caso kinan e ta sconde. Pa su famia, pa nan no wak, pa e no tin no di bisa bo sa I'm going through this, I'm going through that. Anto esei ta esei ta toxic, si bo ta hasiendo esei bo mester stop, bo mester por por share loke ta bo ta pasando aden na bo kas ku bo famia vooral, ya. Algo algo ku mi kier a add of algo ku mi kier a pone riba mesa ta e personanan toxic ku nan no sa ku ta toxic. Esei ta pasa hopi biaha i e personanan toxic tambe ta personanan falta di amor i falta di balor propio. Asina mes, p'esei nan ta destruí otro. Korekto, no ku i nan no ta hasié intenshonalmente, nos ta papiando di hende toxic si, pero tin di nan ku gewoon nan no ta konsiente òf gewoon tin tin papiando desde un punto psicológico, inconcientemente nan ta comprende cu haciendo cierto conan nan tin e poder riba e otro persona y nan por haya nan kier, pero no cu concientemente nan ta bezig ta haciendo tipo di conan aki pa hurt un persona. Dus tambe nos no. Esey ta un co cu ta pasa, mira ami sa wak anto cu ta pasa cu e e otro persona cu ta worde baha anto no ta papia, no ta habri su boca y para pa su mes. Bo sa loke e ta echt keda tuma, tuma, tuma ga. E e persona toxico ta kere, ah no, pero ta wega e ta, joke e ta. Si, esey ta, E esey ta. no. Bo sa cuanto hende ta sconde tras di jokes? Oh my God, mi ke men cuanto aña bo tin? Si bo ta tras di cu ora bo ta chikito, bo sa bo por bisa ok, bo por get away. Pero si bo tin manera binti, trinta, it's not a joke anymore. No. It's pathetic. Si. Ami ta tin un relacion cu mi a pasa den cu E persona tabata all about them. Semper. Nunca e tabata interesa den mi, nunca e tabata interesa den mi bida. Semper e tabata papia di dje. Ora mi papia kuné, di e 30 minuut ku nos a papia, por ta un minuut el a papia di mi, anto 29 minuut tabata di dje. Anto mi no ta ta realisa ku e ta ta hasiendo esei. Mi ta ta sa mas over di dje ku su bida ku e ta ta sa di mi. Te ku un dia mi a tira e bek e bala bek p'e i mi a puntr'e algu di mi personal. E no por a kontestá mi. Anto e nan ta unda ami a manera, What? Mi tin asina hopi tempu ku bo back and forth, nos konosé otro sino mi konosé bo famia, bo sa. Nunka bo ta ta interesá pa wak mi hendenan, mi tribe, mi famia. Pero ami semper mester a habri kaminda pa bo, anything and everything. Awo e e idiot ta ta laga ami sinti malo, like yeah but that's not my problem, that's not my fault, wait what? Dus, pero ami no ta ta konsiente kiko ta ta pasa because I was complacent, e ta ta okay pasobra e ta ta papia lief ku mi of the sex was good or whatever the reason may have been at that time i i Despues ora mama ne bin bay, e m'a haña un slap in the face, mane, hello, smell the coffee. Mi ta mane, pero no, that's not how it works. Ora bo ta den un relacion, it's two ways. E toxic punto cu tin tin asina hopi diferente levels. Bo por tin un toxic relationship unda no tin niun abuse tussen haakjes. Ignorance. Ignorance, E no ta abuse, pero gewoon totally e no sa, e no ta papia cu bo, bo lag'e o lag'e, e ta gewoon bisa bo, ah, comida ta cla, bo lava e pañanan, bo haci kico. I a nos ta kens ku nos ta gewoon, ah, ok, ja, kut is grappig, si, si. E ta, e ta impressive kon nos komo hende ta, ta, of hende muhé, pero hende hòmber tambe sa hasié, ku nos ta baha kabes i nos ta ok ku e behaviornan ei. I, ja, mi ta kere tambe den e punto ei Dina komo coach i nos komo sexinista, nos, nos ta duna e oportunidat pa talk about sex topics in general. P'esei nos ta hasi e podcast kinan na Sabi Mix Studio. That's the whole point, pa nos Papia over di topiconan ei, pasobra mi ta sigur tin hopi hende afó, esunnan ku ta skucha awe nochi òf esunnan ku ta no ta skuchando awe lo skucha despues, nan tambe lo a pasa den un òf otro manera un relashon tóksiko, pero nan no ta realisá òf nan no sa kon pa sali for dje. Tin manera pa bo drech'é òf sali for dje. Bo no mester, bo no ta obligá pa keda. Bo no mester di e persona ku ta trata bo malo, bo por sin dje. I bo You por can eduká bo continue. mes. Sí. P'esei nos tin e suareinan, p'esei nos tin dina, nos tin e free discoverynan. Sí. Tuma hasi oportunidat i i I e ta eduká bo mes. ok si bo ke reach out pasobra bo ta Sí. wak un kos ku no ta bon. E no ta e no ta ok I pa si bo bo ke keda ku nes. dispuntra. Sí. Si bo no ta sigur, por ta bo relashon ta ok, por ta no. Pero si bo no puntra, bo no find out of bo no educa, bo nunca lo comprende dicon bo ta sinti bo mes uncomfortable of dicon bo ta sinti manera bo ta cana riba eggshells of dicon bo corazon ta bati duro ora bo pareha yega cas. There's a reason for that. Mi kia. Si, ami. Oh. Dal bai. Dal bai. Ok. No, i ami den den mi experiencia ku e esun ku mas a yega marka mi mi relashonnan tóksiko ku mi a yega tin tabata un ku un persona ku semper e tabata play e víktima. Dus kada bia ku tabata tin un diskushon òf kada bia ku nos tabata yega na un argumento e tabata manera Ay si, no, abo ta esun malo ku mi, bo no ta komprondé ami, bo ta bo ta husgando mi, i semper tabata un biaha mi ta kòrda m'a catch ku e tabata papiando ku otro persona. Anto ami, bo sa ami no ta di kontrolá telefon, pero ya kaba teniendo manera dilanti di mi e e prueba, m'a bisa mustra mi telefon. No, e ta mi best friend, kon bo por pensa esaki di mi, mi no por mustra bo mi telefon pasobra mi tin konan privá i nan. Ora e persona aki tabata konta mi tur kos di su bida, anto den su telefon e tabata tin kona privá ku mi no tabata komprondé. Dus, ya kaba mi mi mes den e momento ora promé el a bin play víktima ku mi, mi ta manera, ay Dios, ami ta esun fout, mi ta husgando e. Anto ora ora despues di di dianan mi ta manera mi ta sinta mi ta manera, pero mi sa tur e sekretonan di e persona aki, mi sa tur kos di dje, pakiko e no por a mustra mi su telefon, pakiko e ta bin ku best friend ku nunka m'a konosé i awor di repente ai si su best friend. Dus e ta e red flags nan ku bo bo tin ku pay attention. I tin biaha bo ta gewoon keda na kulpa bo mes. I esei ta e problema ku nos ta nos ta nos ta hopi duro ku nos mes i semper mi ta bisa esaki ta mi manera mi dicho. E pió enemigo di bo mes ta abo mes. Pasobra ta abo ta esun ku ta hasi konan kruel ku bo i abo ta laga ku hende tin kontrol di bo. Juist. Mi tin un, mi tin un pregunta pa bo, Brian. Kiko ta e verschil entre abuse anto toxis, toxis, toxicity? Ai! Kiko ta e verschil? New word of the day. Toxicity. Kiko ta e verschil entre abuse i toxicity? Wow. Ese, ese ta un bon pregunta, pasobra dan dos parce, well, ami ta kere nan dos ta mane casi mesun cos, ah, pero mi no, ami no tin e respuesta pa esey. Ken por yuda mi? Laat me pensé. Abuse and toxicity? So abuse, So abuse can be like a physical and a mental. Toxicity E por ta is a emotional way, tambe, ah, emotional tambe. Toxicity ta e, um, e manera ku bo ta hasiel, I think. Would that make sense? Toxicity ainda bo por bo por trese un bo por cambi'é ruta, pero abuse ya caba bira emotional, physical, mental, emotional. E ora ya caba ta bira bo mester mester di Kibra un e ayudo relashon, sí. professional. Sí. Sí. Anto bra casi sigur e e relacion ei no por sigui mas. Sí. Ora e ta bira abuse. Ora e toxic, sí ainda e por por salva. Sí. Sí. E por e di toxic e por bai na abuse. Depende con e ta. Sí, Kiko ta su um, kiko ta su Okay, so gravedad. Algo nobo awe. All right. Makes sense. Abuse and toxicity. Hmm. Hey, so E tópiko awe ta ta uno basta intens atrobe, un ku mi ta kere nos por bin bèk riba dje riba den un otro podcast. Pasobra mi ta sigur ku, bon, mi por komprondé ku hopi hende no lo a durf di comment erover punto pregunta, pasobra e ta un tópiko basta delikado. Putting yourself out there ku por ta bo ta den un situashon asina, mi ta komprondé. Pero esei no ta kita ku nos t'ei pa skucha. Semper bo por reach out, sí, bo por reach out na nos. Ami ta Yoni Love Aruba, mi tin Munay Aruba, mi tin Mrs. Success Bliss, ku tin like 40 different ways ku you can reach her. Danki, danki na su marketing manager. Sí! Pero cero jokes aside, nos t'ei pa skucha, nos t'ei pa yuda unda nos por. I si anos no por yuda, nos por yuda bo haña un hende ku sí por yuda bo. You're not alone in this. Prome ku nos sera awenochi mi sa nos tin dos diferente kos. Nos mi ta kuminsá ku Nadine, despues mi ta go back to our sponsors i Na mi wak kiko tin. Aha, ban wak ki Nadine Na mi tin shovel awenochi. e paso. Topiko awe tabata hopi. Sí, e topiko awe tabata uno basta interesante. Hopi E no tabata awenochi. very sexy in that sense, No, pero e ta un pero ta topiko ku ta importante. Emotional connection. Ai, yes. Gateway to your soul. The left eye is considered the gateway to the soul. Sit across from your lover and deeply look into each other's left eyes. If you don't fully, feel fully connected, try your right eyes. Dus sinta y wak, wak otro. Kon bo ta sinti? Ami mi tip pa relashon ta uno ku ami mes ta hasi i mi ta kere ta traha hopi bon, check in ku bo partner consistently, no un bia pa aña. Check in kuné tur siman òf tur dia, depende kon boso relashon ta. Tuma e tempu pa skucha bo partner, bo pareha i i papia kuné di bo kon bo ta sinti. Pero Kon hasiel, difísil. hasiel e tòg minimal weekly. Sí. Pasobra e ta hopi fásil ku bo ta bisa no, awe no, mañan. Sí. Mañan, mañan, un luna pasa, dos luna pasa, promé ku sa un aña pasa i. Sí. Bo tin ku tuma e tempu pa bo pareha. Si bo ta stima bo pareha, bo bo tin ku tuma e tempu pa bo hasi boso relashon mas bunita. E e there's no other way except communicating. Dus e e ta algo esencial den relashon. Nos tin nos non-binary yellow and blue blocks today. Yes. E promé test ta gently suck lips. Ay, ora bo yega cas awenochi si cu bo pareha, bo ta duna e sunchi soft and gentle, bo ta just chupa riba su lipnan un tiki. Just feel that sensation. E otro pareha ta pinch e lip. Ay, anto ora bo ta coge e pinching, pero no mester coge e pinch cu bo dedo, bo ta haci cu bo lipnan in between of cu bo bo djentenan un tiki. Just make it a little fun. Have fun cu bo pareha tur dia. Well, mi kier a duna danki na boso ladies y nos fabuloso flambo diva na Nueva York, Brian. Tabata un anochi hopi interesante, topico tabata uno hopi bon. Pa mi mes el a bring up some things from the past cu mi ta corda cu mi maybe could have done a different way of mi no tabata aware of awo nos a papia derover. Nos ta bin bek cu e topico aki un biaha mas, so mi ta kere ta un topico cu mas hende lo kier sa un tiki mas di dje. Atrobe, you wanna reach out to us, we're available. Nos ta ei pa yuda. Danki na Soppy Mix Studio ku nos por ta akinan ku Pillow Talk. Pillow Talk nos ta papia di tur topiko seksual, tur topiko intimo, tur topiko ku ta kosnan ku nos no ta durf di papia di dje. P'esei nos ta ei. Si abo tin un topiko ku bo ke papia di dje, reach out na nos, si bo no ke pa bo nomber sali, pero Tuma kontak ku nos i laga nos sa. Sí. Kiko ta e menu pa Soppy Mix Studio for the rest of the week? Mayan ta e e di dos show mas fabuloso despues di Pillow Talk ku ta Soppy Mix. Ay, goodness, a mira su cara. Shete i mei mayan. Ke cara ta streng. Mayan shete i mei Soppy Mix mes tin su show. Shout out na su programa, check riba Facebook o Instagram pa nan topico di e dia. Djasabra nos tin Soppy Kids cu ta un podcast cu ta basta leuk y muchanan chikito tambe ta hay un chance pa nan share nan opinion, echt bale la pena. Y un or nos tin Tech Impact. Djaluna atrobe nos tin seis or y mei, djamars nos tin seis or y mei tambe cu Florin Talk, adios Carolina. Y Wednesday, ay that's the best day of the week, Wednesday for lovers, nos tin Pillow Talk ocho or atrobe kina na Soppy Mix Studio. Danki na Subway, danki na Swing Masters, danki na Success Bliss pa making it happen. E ta ta un placer pa tin boso tur awenochi, danki na boso oyentenan pa boso support. Nos ta look forward pa wak boso kinan otro siman ocho or klaba na Soppy Mix Studio. Good night! Y cora semper bos por wak e replay, no? Yes! You can rewatch if you didn't get a chance to watch it. We And love you share. all. Ciao, ciao. Ciao.